sedih sekali. Saya jadi takut saudara kalau lihat diam begini. Ich habe Angst, wenn ich euch so ruhig sehe. Saudara tahu Tuhan tidak menyukai formalitas. Wisst ihr, Gott mag Formalitäten nicht. Buktinya, Der Beweis ist, dia suka mengajar muridnya di tempat-tempat yang tidak umum. er lehrt auch seine Jünger in einer nicht Sambil makan, Essen, di padang rumput, im Feld, di atas perahu. auf dem Boot, Ya, dia tidak suka formalitas. Er mag diese Formalitäten nicht. Ya, tetapi kemudian manusia menyukai formalitas. Aber dann, die Menschen mögen sowas. Kadang kalau saya berkhotbah, Oft, wenn ich predige, ada gereja yang saya harus memakai jas lengkap, dasi dan segala macam. gibt eine Kirche, wo ich komplett Anzug irgendwie Terutama gereja yang pendetanya didikan Belanda. besonders, weil der Pfarrer eine holländische Ausbildung hat. Jadi harus lengkap semua. Also ich muss wirklich, Kalau kami tidak pakai dasi, wenn ich tidak pakai jas, kein Fahrrad oder Sakko anhabe, kadang nggak boleh naik mimbar. darf ich hier vorne. Katanya tidak menghormati Tuhan. Er sagte, du hast ja keinen Respekt vor Gott. Ya, ada tempat juga Es gibt auch an andere Orte, yang kami harus rapi sekali. wo wir sehr gut gekleidet Ya, minimal pakai baju batik. minimal mit einer Batik. Tidak bisa santai-santai kalau mau naik mimbar. Es ist nicht so einfach lästig, wenn ihr Katanya tidak menghormati Tuhan. Die sagen, du hast ja keinen Respekt vor Gott. Ya, padahal itu salah. Obwohl es eigentlich falsch ist. Menghormati Tuhan bukan dengan pakai baju, Wir respektieren Gott nicht durch unsere dengan Kleidung, dasi, mit unserer Krawatte, tapi sikap kita terhadap Tuhan. aber unsere Haltung vor Gott. Banyak orang nggak tahu saya hamba Tuhan, Viele wissen nicht, dass ich Gottes Diener bin. karena saya suka pakai baju sembarang. Denn ich bin manchmal einfach Yang gekleidet. penting sopan dan rapi. Hauptsache gut und nicht okay aus. Ya, kalau dulu karena otot ini saya besar sekali, Damals habe ich hier saya suka pakai yang Muskeln. pendek. Ich trage auch kurzes T-Shirt. Saya rasa tidak salah waktu itu. Ich habe nichts Falsches gefühlt damals. Ya, kenapa kalau ininya besar pakai baju supaya kelihatan salah? Wieso, wenn ich hier große Muskeln habe und das zeigen möchte, ist es falsch. Suatu hari Tuhan tegur saya, Aber eines Tages hat Gott mir gesagt, buat apa kau perlihat-lihatkan ototmu? warum musst du deinen Muskel zeigen? Oh ya, terus saya berhenti, jadi saya tidak lagi berani pakai baju yang kasih lihat besar. Und seitdem habe ich aufgehört, so ein kurzes T-Shirt anzutragen. Tapi bukan berarti kemudian pakai dasi kemana-mana. Also das bedeutet nicht, dass ich dann, egal wohin, immer Krawatte anhabe. Naik perahu yang Bali pakai dasi. Mit so einem Schiff zu reisen mit Krawatte an. Ya nanti dipikir agak sedikit miring. Dann denken die, dass ich etwas verrückt bin. Ya, jadi kita sebentar mau lihat So, wenn wir sehen, yang namanya lahir baru apa? was heißt denn hier Wiedergeburt? Apa percaya tobat terus dibaptis, Ob wir glauben, Geburt in ein Haus, terus langsung lahir baru? nennt man das Wiedergeburt? Tidak. Nee. Dibaptis Roh Kudus? Oder zum Heiligen Geist getauft? Tidak. Auch nicht. Buktinya saya dibaptis Roh Kudus. Der Beweis ist, ich wurde vom Heiligen Geist getauft. Tuhan panggil saya melayani, saya tidak mau. Was hat mich gerufen, so in ihm zu dienen? Ich will es Terus nicht. yang namanya lahir baru apa? Was bedeutet denn hier Wiedergeburt? Ya, kita lihat sekarang. Hier werden wir Buka Alkitab bersama dengan saya. Lass uns aufschlagen. Kita mau lihat sekarang, sudahlah kita lahir baru. Hier werden wir sehen, haben wir denn diese Wiedergeburt schon erlebt? Ini ada hubungannya dengan pada guru parah. Es hat mit der Wiederpaarung zu tun. Ya, kita tidak lagi mengejar harta. Wir suchen nicht mehr nach Geld, nach Harta yang paling tinggi dalam hidup kita. weil der wertvollste Schmuck in unserem Leben ist. Kesuksesan yang menjadi yang paling tinggi. Ob erfolgreich ist, das Höchste in unserem Leben ist. Tapi menyenangkan Tuhan yang paling tinggi. Aber wir möchten, dass wir Gott wohlgefällig Mungkin pertanyaannya, kalau kita kerja, Vielleicht sagt ihr, wenn ich arbeite, apa berarti salah kalau kita ingin menjadi direktur, ist es dann falsch, wenn ich dann Direktor werden möchte, pimpinan perusahaan? wenn CEO möchte. Karena kita harus mengutamakan Tuhan. Wir müssen Gott an erste Stelle setzen. Kita akan lihat. Wir werden sehen. Ya, banyak orang mengartikan salah. Viele haben es so falsch interpretiert. Kalau mengutamakan Tuhan, Wenn du Gott an erste Stelle harus setzt, pergi gereja terus, du musst immer pergi persekutuan terus tiap malam. in der Gemeinschaft in der Kalau perlu Gemeinschaft gehen, ada jam kerja, musst du vielleicht Arbeitsstunde haben. tidak usah kerja, Du brauchst nicht zu arbeiten. biar dipotong gaji. Deswegen ist auch Yang penting pergi ibadah.
Hauptsache du gehst Itu dianggap mengutamakan Tuhan. die Bibel setzt, nennt man Gott an erster Dan itu Stelle. tidak seperti itu kalau kita bilang. Und die Bibel sagt aber nicht so. Kalau dia hanya gereja hari Minggu Wenn er nur jeden Sonntag in die Kirche geht dan dia rajin kerja, und er arbeitet fleißig, orang bilang, oh dia hamba uang. und Leute sagen, oh, der sucht nach Geld, ist Gelddiener. Dan itu salah. Und das ist falsch. Buka Alkitab kita dalam kitab Filipi Wir schlagen auf den Philipperbrief, ayat 7 dan 8. Vers 7 und 4. 7 und 8. 7 dan 8. Und der Friede Gottes, der höher ist als alle Vernunft, bewahre eure Herzen und Sinne in Christus Jesus. Weiter, liebe Brüder, was wahrhaftig ist, was ehrbar, was gerecht, was rein, was liebenswert, was einen guten Ruf hat, sei es eine Tugend, sei es ein Lob, darauf seid bedacht. Perhatikan, Seht ihr? inilah arti lahir baru. Das ist, was wir Wiedergeburt nennen. Kita akan lihat satu persatu. Wir sehen die einzelnen Punkte. Tetapi apa yang dulu merupakan keuntungan bagiku, Aber was damals sekarang gua ngakubi karena Kristus. Ayat 7 dan 8. Filipi 3. Ach, Filipi 3 Iya. Iya. Filipi 3 ayat 7 dan 8. Filipi 3, Vers 7 und 8, Entschuldigung, ich habe falsch gestellt. Ya, kena pengaruh juga. Aber was mir Gewinn war, das habe ich Christi Willen für Schaden erachtet. Ja, ich erachte es noch alles für Schaden gegenüber der überschwänglichen Erkenntnis Christi Jesus meines Herrn. Seines Willen ist mir das alles ein Schaden geworden. Und ich erachte es für Dreck, damit ich Christus gewinne. Perhatikan, Seht ihr? di dalam definisi tentang sifat, karakter, Und hier ist Definition über Charakter. apa itu karakter? Was ist denn Charakter? Apa itu sifat manusia? Was ist ein Merkmal eines Menschen? Sifat adalah Charakter ist, susunan daripada Merkmal ist die Reihenfolge sisi nilai. Nilai, susunan daripada nilai von eine Reihenfolge von Wertnutzung. Ya. Wertsetzung. Jadi susunan daripada sistem nilai Also diese Reihenfolge, die Auflistung, yang diwarisi dari keluarga, was wir von unserer Familie erben, yang didapat oleh yang dipengaruhi lingkungan was wir von unserem Umfeld bekommen maupun dari pengalaman. oder von unserer Erfahrung. Itulah sifat. Das ist Merkmale. Misalnya orang pemarah. Schwierige Mensch. Apa itu sifat marah? Was ist denn dieser Merkmal schwierig? Sifat marah adalah Wut ist orang yang menghargakan jemand, der selbst semua harus dengan omelan, dengan cacian, dengan makian. jemand, der alles durch Schimpfen und Ärgern. Jadi kalau ada masalah habis selesaikan dengan marah, dengan maki, dengan marah, itu sifat. Also jedes Problem muss man lösen, indem man sich ärgern und streiten, und das ist Misalnya orang tidak sabar. oder wenn jemand ungeduldig ist. Buat orang tidak sabar, Für diese ungeduldige Person, apa yang paling tinggi di hadapan mata dia? was ist der Höchste für ihn? Kecepatan. Geschwindigkeit. Itu yang paling tinggi harganya, paling berharga di mata dia. Harus cepat, cepat, cepat. Der ist für ihn am wertvollsten. Kalau dia lihat orang lambat, dia marah. Wenn man sieht, der langsam Leute, Jadi sifat apa? was für ein Kennzeichen, Suatu hierarki, suatu susunan. eine Hierarchie, Apa yang paling berharga sampai apa yang tidak berharga. eine Auflistung, was am wertvollsten ist und was weniger wertvoll ist. Misalnya sifatnya Zum Beispiel mata duitan. Merkmal ist geldgierig. Sama. Gierig. Berarti buat dia uang itu paling tinggi nilainya. Das heißt, für ihn ist das Geld hat die höchste Wert. Masalah caranya mendapatkan, Egal die Art und Weise, wie er das Geld bekommt, jujur tidak jujur, ehrlich oder unehrlich, menyakiti orang atau tidak, jemanden verletzen oder nicht, itu tidak masalah. das ist für ihn kein Problem. Yang penting tidak uang. Hauptsache er hat Geld bekommen. Bagi dia uang yang paling tinggi. Für ihn ist Geld das Höchste. Itu sifat. Und das ist Merkmal. Jadi saudara dan saya perhatikan di sini. So du und ich müssen hier beachten. Apa itu lahir baru? Was ist denn Wiedergeburt? Rasul Paulus katakan, apa yang merupakan keuntungan?
was mir gewinnbar, Apa yang sangat berharga bagiku, was mir wertvoll sangat war, penting bagiku, am wichtigsten war. sekarang sudah tidak ada nilainya. Jetzt ist es wertlos. Perhatikan, saya sudah cerita tadi, Ich habe euch schon erzählt, karena saya dari kecil hidup susah, weil ich von klein auf schwieriges Leben hatte. bagi saya yang paling penting harus jadi orang kaya. Für mich am wichtigsten ist, dass ich ein reicher Mensch werde. Akhirnya saya punya sifat berontak sama Tuhan. Am Ende bin ich immer gegen Gott. Kekayaan nomor satu, Reichtum ist für mich Nummer sehingga 1, saya harus kerja dan untuk mengumpulkannya sebanyak-banyaknya. sodass ich hart arbeite und um Geld einzusammeln. Waktu Tuhan panggil saya jadi hamba Tuhan, Also, als mich berufen hat, kenapa saya tidak mau? wieso wollte ich denn das nicht annehmen? Karena yang paling berharga buat saya jadi orang kaya, Denn was am wertvollsten für mich ist, ein reicher Mann zu bukan sein menuruti mau Tuhan. und nicht in Gottes Stille zu tun. Bisa ditangkap sekarang maksudnya. Könnt ihr jetzt folgen? Jadi lahir baru itu apa? So, was ist denn neue Geburt? Yang saudara anggap paling berharga, Was ihr am yang wertvollsten, mungkin dipertahankan mati-matian, worauf ihr kämpfen, dikejar, oder worauf ihr ya dengan segala macam pengorbanan, ihr so welche Opfergabe sein, tiba-tiba menjadi tidak berharga buat saudara. ist jetzt plötzlich nicht mehr wichtig. Itu lahir baru. Das ist wieder Geburt. Karena itu yang akan merubah sifat. Denn das verändert unser Itu Leben. merubah pola pikir, Das ändert unsere Denkweise. merubah rencana dan perjalanan hidup kita. Ändert unsere Pläne und unser Lebensweg. Kalau dulu saya katakan harus saya jadi kaya, Und damit sagte ich muss reich saya werden. harus punya hotel. Ich muss ein Hotel besitzen. Itu cita-cita saya. Das war mein Traum. Sekarang sudah saya tidak peduli. Und jetzt ist mir das egal. Saya melayani. Ich diene. Tapi Pak, kalau saya tidak melayani bagaimana? Aber ja, ich diene noch nicht. Kalau bukan hamba Tuhan bagaimana? Wenn ich nicht Gottes Diener bin, Jawabannya sederhana. die Antwort, Apa yang mendorong kau melakukan sesuatu dan ingin mencapainya? was hat dich dazu geführt, dass du etwas tust, damit du das erreichst? Bisa didorong oleh motivasi sakit hati, Kann es sein, dass es von einem verletzten Herz kommt perasaan tertolak, oder dieser Abstoß, perasaan dihina, verletzende Gefühle, sehingga kita ingin jadi seseorang supaya dihormati. sodass wir jemand sein möchte, dass jemand uns respektieren. Itu kita anggap berharga. Das sehen wir als wertvoll. Contohnya kita masuk ruangan, Leute sitzen in einem Raum, tidak ada orang yang memperhatikan kita, niemand achtet uns. kemudian kita marah di dalam hati. Und dann sind wir nicht innerlich Kita verärgert. akan katakan, tunggu kalau aku sampai kaya. Dann sagen wir, warte bis ich reich bin. Kalian akan menghormati saya. Wenn wir ihr Respekt vor mir haben, Buat saudara, für euch, harga diri, Wertschätzung, sambutan orang lain, und wie die anderen uns willkommen itu heißen, sangat berharga. das ist sehr wichtig. Jadi, So, seringkali auch kita baru meresponi sesuatu, wir geben Respons zu irgendwas, karena apa yang kita anggap berharga. wegen das, was wir für wertvoll schätzen. Kalau saudara orangnya tidak peduli, Wenn du Leute, dir ist alles egal, kalau saudara masuk ruangan, wenn du in einen Raum betreten orang tidak peduli saudara, und der andere dich nicht verachtet, saudara tidak rasa penting harus disalami orang, für euch ist es mir nicht wichtig, dass jemand dich begrüßen muss. jadi saudara akan santai. So, das für dich ja ist okay. Tapi kalau saudara masuk, tidak ada yang lihat saya, Aber wenn du niemand gibt mich, tidak ada yang hormati saya, keiner respektieren. dan kemudian tersinggung. Und dann bist du verletzt. Buat saudara, sambutan orang penting. Das heißt, für dich ist die Begrüßung von den anderen wichtig. Sekarang Rasul Paulus katakan, Jetzt Apostel Paulus sagt, apa yang merupakan keuntunganku dulu? Bagiku keuntungan, was mir im Gewinn war, bagiku berharga, was mir wertvoll war, ya bagiku itu penting. was mir wichtig Sekarang udah war. nggak penting. Jetzt ist es nicht mehr so. Coba saudara bayangkan. Stellt euch vor, Rasul Paulus adalah murid yang paling pintar dari Gamaliel. Apostel Paulus ist der klügste Schüler von Gamaliel. Kalau dia terus ikut Gamaliel, Wenn Gamaliel weiter folgt, nanti dia akan jadi tokoh Yahudi. wird ein jüdische Orang Yahudi akan hormat sekali sama dia. Lehrer. Die Juden haben bestimmt viel Respekt vor Tapi ihm. dia tinggalkan semua, dia nggak peduli mau hormat, mau tidak hormat, tidak ada urusan. Aber er hat alles verlassen, ob die anderen Respekt vor ihm hat oder nicht, ist ihm egal. Aku mau menyenangkan Tuhan. Ich möchte Gott Freude machen. Jadi kadang-kadang So manchmal, saudara mau bilang, aku malu terus rajin ke gereja. ich sage vielleicht, ich schäme mich oft in die Kirche zu Orang gehen. ngomong ke aku, kayak pendeta saja. Wenn jemand über mich spricht, ist so, Terus saudara mulai, ya sudah saya jarang-jarang pergi. dann fing er an, dann gehe ich nicht Supaya dazu. jangan dibilang, oh kayak pendeta. Dann jemand sagt mir, du bist ja wie der Buat Vater. saudara, omongan orang penting. Für dich ist, was wir die anderen sagen, ist Pendapat wichtig. orang penting.
Die Meinung anderer ist für dich wichtig. Baru berarti. Wisst ihr? Setelah belum lahir baru, Ich habe diese Wiedergeburt kalau nicht. hubungan orang mempengaruhi kita. Wenn die Meinung anderer dich beeinflusst. Contohnya, oh kamu anak Tuhan katanya. Zum Beispiel, du bist doch Gottes Kind. Kenapa mobil aja nggak punya? Du hast nicht mal ein Auto. Mana buktinya anak Tuhan? Wo ist der Beweis, dass du Gottes Kind bist? Terus kita mulai menangis, betul. Dann fangen wir Kalau aku anakmu, mana mobil Tuhan? Ja, ich finde dein Kind. Wo ist der? Mana buktinya Tuhan? Wo ist der Beweis, ja? Sekarang dan saya belum lahir baru. Dann erlebst du diese Wiedergeburt noch nicht. Yang penting apa kata Tuhan? Wichtig ist, dass Gott sagt. Itulah lahir baru. Und das ist Apa Wiedergeburt. katanya? Was sagt er? Ya, ini lahir baru. Das ist neue Geburt. Ini orang mau ngomong apa terserah. Also egal, was die anderen sagen, ist egal. Jadi selama kita masih bisa diatur oleh omongan orang, Solange Meinung anderer uns noch regeln können, orang kasih komentar kemudian kita ikuti, terpengaruh, ja, dann die Kommentare und wir wissen davon beeinflusst. kita mungkin mundur, kecewa, Wir treten vielleicht zurück oder sind enttäuscht, kita belum lahir baru. dann haben wir diese neue Geburt noch nicht Jadi erlebt. kita lihat ayat di bawah, So sehen wir die Verse drunter, ayat 8. Vers 8. Ja, ich erachte noch alles für Schaden gegenüber der überschwänglichen Erkenntnis Christi Jesus, meines Herrn. Um seines Willen ist mir das alles ein Schaden geworden. Und ich erachte es für Dreck, damit ich Christus gewinne. Ya, jadi kita lihat ayat 8 dikatakan segala sesuatu anggap rugi karena pengenalan akan Kristus. Seht ihr, alles ist für mich Schaden wegen dieser Erkenntnis Christi Jesus. Tuhan tidak suruh saudara dan saya kemudian jadi orang yang malas dan tidak merasa perlu punya rumah, perlu punya sesuatu. Gott sagt uns jetzt nicht, damit wir faul bleiben oder kein Haus besitzen darf. Dan kerjanya cuma di gereja, di persekutuan, Und ich soll einfach nur in die Gesellschaft und in die Gemeinde gehen. malas-malas kerja ya kerja. Bukan. Faul, arbeiten. Perhatikan di sini. Seht ihr hier? Yang penting adalah Wichtig ist, tujuan hidup yang berubah. das verändertes Lebensziel. Contohnya, Zum Beispiel seorang pendeta ein Pfarrer di satu kota, in einer Stadt. gerejanya cukup besar, Er hat ziemlich großes Einkommen. dia sukses Der ist jadi erfolgreich, pendeta. Pfarrer zu sein. Datang seorang nabi, Kommt dann ein Prophet khotbah di gerejanya, und hat in seinem dan mengatakan kepadanya, und sagte ihm, kamu panggilanmu sebenarnya bukan pendeta. dein Beruf ist eigentlich kein Hirte, kein Pfarrer. Kamu cuma seorang pengusaha. Du bist nur ein Geschäftsmann. Tinggalkan, Verlässt es. jangan jadi pendeta. Wird nicht mehr Pfarrer. Dia sangat marah. Der ist sehr wütend. Dia pengusaha, Der ist Geschäftsmann, tapi juga seorang pendeta. aber auch gleichzeitig Dia tidak bisa terima Er kann es nicht mit annehmen. karena dia merasa Denn er fühlte, keinginannya untuk jadi pendeta menghalangi si nabi. meine Wünsche, Pfarrer zu sein, dürfen durch den Propheten verhindert. Saudara perhatikan, Seht ihr? ini fenomena di mana-mana, Das ist die Phänomen, die überall terutama di passieren. Indonesia. Hauptsächlich in Banyak orang yang punya uang, Viele Leute haben Geld. punya duit, punya uang. Ja, sie haben Geld. Mereka sendiri bikin persekutuan, bikin acara-acara, Die machen eigene Bibelkreise und undang pendeta-pendeta terkenal dari Amerika. Und die laden berühmte Redner von Amerika Kemudian ein. di sepanjang kota ada poster-posternya. Und dann überall in der ganzen Stadt gibt es diese Anzeigen. Bukan supaya orang diberkati. Nicht, damit die anderen gesegnet. Mereka butuh pengakuan sebagai orang-orang penting. Sie brauchen diese Anerkennung wichtiger Leute. Kamu bisa undang pendeta Anu dari Amerika. Wir können den Pfarrer aus Kamu Amerika bisa undang pendeta besar itu. einladen, können den großen Pfarrer einladen. Seperti itu. So ist es, Apa yang sepertinya rohani, was geistlich aussieht, itu ternyata duniawi. ist doch weltlich. Mereka butuh pengakuan. Sie brauchen diese Anerkennung. Dan perhatikan di sini. Seht ihr? Yang atur hidup saudara dan saya apa sekarang? Was oder wer regelt euer Leben? Keinginan orang tua, Die Wille deines Eltern? pengalaman masa kecil seperti saya yang ingin jadi kaya, Deine kindliche Erfahrung, wie ich damals? atau rencana Tuhan? Oder Gottes Plan? Pertanyaannya ini sih. Das ist die Frage. Kalau kita tetap ingin berjalan karena menurut rencana kita sendiri, Wenn wir weiterhin wandeln laut unserem Plan, maka rencana Tuhan kita anggap sampah. das heißt, wir achten Gottes Plan als Dreck. Tapi kalau kita mau menuruti rencana Tuhan, Aber wenn wir uns seine Pläne machen müssen, maka kita anggap rencana kita yang sampah. das heißt, wir sehen unsere Pläne als Dreck. Itulah yang akan merubah hidup kita.
Das wird unser Leben Sifat kita. verändern. Unser Merkmal und unser Charakter. Perhatikan, Seht ihr? seperti tadi saya cerita, So wie ich vorhin erzählt habe. siapa tidak ingin punya jam mahal? Jam tangan mahal. Also wir müssen den Verlustsuhren haben. Siapa yang tidak ingin punya? Wir müssen es nicht haben. Apalagi saya memang suka jam. Und ich bin ein Uhrenkollektor. Tapi Tuhan katakan, Aber Gott sagt, Tidak boleh. nee, das du nicht. kalau saya menghargakan jam itu lebih Wenn ich diese Uhr wertvoller erachten lebih daripada Tuhan, als Gott, saya akan ambil jamku. dann werde ich diese Uhr einfach annehmen. Tapi saya hargakan Tuhan lebih. Aber ich habe Gott an erster Stelle gesetzt. Kalau dia bilang tidak boleh, tidak boleh. Wenn er sagt nein, dann Itulah yang baru. Das ist Wiedergeburt. Yang paling penting buat hidup saudara dan saya, Was am wichtigsten für dirubah Tuhan. unser Leben Dirubah Tuhan. wird uns verändert. Itu namanya lahir baru. Das nennt man neue Geburt. Jangan berpikir kalau saudara sudah dibaptis roh, Denkt ihr nicht, wenn ihr einen Heiligen Geist bisa melayani, wenn ich sudah lahir baru belum? habe ich diese neue Geburt. Kalau kita melayani tujuan untuk terkenal, Wenn wir dienen, damit wir berufen, dihormati orang, dann Leute werden uns itu respektieren. bukan lahir baru. Das ist keine neue Geburt. Baik, sekarang kita akan cepat. So, machen wir jetzt schnell. Kita akan lanjutkan perjanjian lama. Kehren wir zurück im Alten Ya, kalau saya Testament. lihat sangat mengantuk, saya akan banyak bergurau. Wenn ich sehe, dass ihr müde seid, dann mache ich auch Tapi kalau sudah kelewat ngantuk, Aber wenn ihr schon zu müde seid, mari kita istirahat. lasst uns nicht respektieren. Iya. Jadi kita akan perhatikan sekarang di sini pasal ke-14. Hier sehen wir im Kapitel 14, Iya, pasal 14. 4. Mose 14. Jadi nanti saudara baca sekali semuanya, Ich habe vorhin schon gelesen. tapi kita akan lihat 4 saja. Wir werden dann hier nur die Vers 4 lesen. Iya. Und einer sprach zu dem anderen, lasst uns einen Hauptmann über uns setzen und wieder nach Ägypten ziehen. Saudara dan saya perhatikan, Seht ihr hier? mereka sudah lewati 3 padang gurun Die haben schon 3 Wüsten dan ini yang keempat. und das ist die 4. Wüste. Tapi mereka ada roh ingin balik. Aber immer wenn die Hindernisse haben, müssen die wieder zurückgehen. Dan sifat manusia Und menschliches Merkmal ist, selalu lebih gampang putus asa daripada tetap bersemangat. wir sind oft hoffnungslos als in Leidenschaft bleiben. Semua kita lebih mudah menyerah daripada tetap berusaha. Wir geben es leichter auf, als weiter versuchen. Ya, rata-rata kita lebih mudah bilang, ya sudahlah, daripada saya harus jalan terus. Die meisten von uns sagen, ja, auch für das heißt, anstatt weitergehen. Semua kita punya kelemahan seperti itu. Wir alle haben diese Schwäche. Kita menginginkan hal-hal yang besar Wir möchten große Sachen erleben, dengan sangat sedikit usaha. mit sehr wenig zu machen müssen. Ya, kita ingin menerima sesuatu yang ajaib-ajaib Wir müssen großartige Sachen empfangen, tanpa ada pengorbanan. ohne Opfer zu machen. Ya, itu kebiasaan orang percaya. Das ist die Gewohnheit der Gläubigen. Jadi ketika mereka mendengar kabar dari 10 orang So als sie von diesen 10 Leuten gehört haben, yang memfokuskan diri kepada musuh-musuh di situ, die das Augen an den Feinden setzen, semua bangsa Israel ingin balik ke Mesir. alle Israeliten müssen zurück nach Ägypten. Apa enak itu di Mesir? Weil hatten die ein gutes Leben dort? Secara Nee, Vollheit. perhatikan, Seht ihr? banyak orang ingin merubah nasibnya, Viele müssen sein Schicksal ändern. kehidupannya, Und sein Leben ändern. ekonominya, Seine Wirtschaft, finanzielle Sachen ändern. tapi caranya seperti orang Israel. Aber genauso wie die Israeliten Maunya caranya gampang-gampang saja. müssen den einfachen Weg nehmen. Kalau sulit jangan Tuhan. Wenn es so schwierig ist, dann Permudah semua Tuhan. nee, Gott, bitte mach alles Aku einfacher. anakmu, Ich bin doch dein Kind. ratakan dan luruskan jalanku. Mach meinen Weg gerade. Ya, jangan bikin berliku-liku. Mach nicht so, Jangan lewat lembah bayang-bayang maut. nicht durchs Tal und finstern Tal. Mental kita seperti itu banyak. Solche Mentalität haben wir. Sesuatu yang besar Was groß ist, akan didapat werden wir bekommen, dengan usaha yang besar. auch mit einem sehr großen Sesudah menang atas masalah yang besar. nachdem wir über ein großes Problem besiegen. Jadi perhatikan di sini. Seht ihr hier? Mereka ingin balik. Wir müssen wieder zurückziehen. Sekarang pertanyaannya, Jetzt die Frage. sering saudara dan saya sebelum maju Auch wenn wir vorwärts sudah gehen, membayangkan kesulitannya. wir überlegen, was für Schwierigkeiten wir haben. Ujung-ujungnya tidak jadi maju. Und am Ende haben wir den Schritt doch nicht gewagt. Sama seperti orang mau pergi memancing di laut. Genauso, wenn jemand am Meer angeln gehen Dia sudah punya udang. Er hat schon diese kleine Krabben Ya, untuk jadi umpannya, und untuk dipancing. zum Angeln.
Tapi dia berpikir, Und ich dachte aber, kalau saya pergi laut, wenn ich ins Meer gehe, kalau tidak dapat ikan, wenn ich dort keinen Fisch bekomme, saya rugi. dann mache ich Verluste. Lebih baik udangnya saya goreng, saya makan. Besser ist, wenn ich die Krabben braten und selber essen. Maka dia goreng udangnya. Deswegen hat er die Krabben Habis gebraten. ceritanya sudah. Und fertig aus. Dia tidak punya udang lagi untuk pergi mancing. Er hat keine andere Krabben. Tapi kalau dia berani ambil risiko, Aber wenn er das Risiko saya mau pergi mancing, nehmen und kemungkinan dia dapat ikan lebih banyak. könnte es sein, dass er noch mehr Fische bekommen. Banyak orang Kristen tidak mau ambil risiko, mau main aman. Viele Christen, die suchen die sichere Weg. Maksudnya, Das heißt, tidak berani benar-benar nurut mau Tuhan. die machen es nicht wirklich gemäß Gottes Plan. Mereka mau main aman. Die spielen es sicher, Maka mereka tidak dapat apa-apa. sodass sie am Ende nichts bekommen. Lihat Yosua dan Kaleb. Seht ihr Joshua und Kaleb, Apa mereka tidak melihat benteng-benteng yang orang 10 temannya lihat? haben sie denn diese Turm nicht gesehen, wie die 10 Leute gesehen haben? Lihat juga kan? Sie haben es doch gesehen. Pasti lihat kan? Bestimmt haben sie das gesehen. Tetapi mereka punya tekad. Aber die haben diese Gewissheit. Kita harus maju. Nee, wir müssen vorwärts gehen. Banyak orang Viele Leute tidak menjadi apa-apa ist nichts geworden. karena tidak pernah berani ambil risiko. Denn sie haben diese Risiko nicht geworden. Kalau saya taat nanti bagaimana? Wenn ich ihm gehorsam, was kommt dann? Bagaimana? Was passiert Selalu dann? seperti itu. Es kommt immer Maka tidak ada wieder. sesuatu yang besar terjadi. Deswegen passiert nie was Großes. Tidak ada yang besar terjadi. Passiert nie was Großes. Kita mulai lagi. Wir waren hier heute. Maka mereka memberontak. So, die es nicht geben wird. Lebih mudah kita memberontak daripada taat, betul? Es ist einfacher, wenn ihr dieser Widerstand immer wieder gegeben als Mudah, lebih gampang kita bilang, tidak. Lebih mudah kita tidak percaya daripada percaya. Es ist einfacher nicht glauben anstatt glauben. Kita mau berani. Ja, müssen Ya, wir. saya tahu sudah mengantuk. Ich weiß, dass ihr müde seid. Saya juga. Ich auch. Tapi kita akan selesaikan. Was sind jetzt Jadi, so, kemudian sudah mereka bertobat. also nachdem sie sich bekehrt Ayat haben, 39 das dan waren 40. 30 und 40 Ya, 39, 40, 41. und 41. Und als Mose diese Worte allen Israeliten sagte, da schauerte es aufs Meer. Und sie machten sich früh am Morgen auf und zogen auf die Höhe des Gebirges und sprachen: Hier sind wir und wollen hinaufziehen in das Land, von dem der Herr geredet hat. Denn wir haben gesündigt. Mose aber sprach: Warum wollt ihr das Wort des Herrn übertreten? Es wird euch nicht gelingen. Jadi perhatikan di situ. So steht ihr hier. Mereka memberontak, Sie haben diesen Gegen tapi Tuhan kemudian mengancam mereka. aber Gott hat sie dann später bedroht. Di padang gurun Parasta, Und das passiert in der Wüste Paran. Tuhan memutuskan Gott hat entschieden, tidak ada satupun yang boleh masuk ke Kanaan. keiner von denen darf in Kanaan rein. Coba perhatikan pasal 14 Sehen wir in Kapitel 14, ayat ke-28 Vers 28, dan 29. 29. Darum spricht zu ihnen, so wahr ich lebe, spricht der Herr, ich will mit euch tun, wie ihr vor meinen Ohren gesagt habt. Eure Leiber sollen in diese Wüste verfallen. Alle, die ihr bis jetzt seid von 20 Jahren an und darüber, die ihr gegen mich gemurrt habt. Perhatikan, Seht ihr? saudara dan saya, Du und ich, kalau kita masuk ke padang gurun Paran, wenn wir in die Wüste Paran sind, benar-benar Tuhan merubah sistem nilai kehidupan kita. Gott möchte wirklich die Wert unserer Kalau Leben di ändern. Indonesia, In Indonesien kami sebagai keturunan Chinese wissen, wir haben chinesische ada sesuatu Abstammung. adat. Wir haben eine Tradition. Senang tidak senang itu ada, Ob wir es machen oder nicht, diakui tidak akui itu ada. oder anerkennen oder nicht, Ja, so itu. ist nämlich. Orang tidak akan tetap dihargai dan dihormati, Jemand wird nicht so tidak dianggap berhasil und wird unverachtet, sampai dia punya usaha sendiri. solange er sein eigenes Geschäft hat, Selama dia masih ikut orang lain, solange er einfacher Mitarbeiter ist, jadi apapun dia, was auch immer er sering ist, dianggap belum jadi orang. dann sieht jeder andere, er ist noch nicht geworden. Itu budayanya. Das ist unsere Kultur. Sehingga Sodass banyak orang Kristen viele Christen
Ya, yang sudah punya jabatan, punya apa, tapi masih kerja sama orang. Die haben eine hohe Position, aber die arbeiten noch. Mereka tidak bisa mengucap syukur kepada Tuhan. Also, die Treffen können die dankbar sein. Karena budaya mengatakan harus mandiri, harus punya usaha sendiri, Diese Kultur sagt, du musst kerja sendiri, selbstständig, jangan ikut orang lain. du musst keinem folgen. Harus jadi bos atas diri sendiri. Du musst Chef über deine eigene Firma. Saudara, Seht ihr? padang gurun parang adalah padang gurun yang paling berbahaya. Wüste Paran ist die gefährlichste Wüste. Karena itu bisa merusak hidup kita. Denn die Wüste kann unser Leben zerstören. Ketika mereka melihat yang tidak Tuhan suruh lihat, Als die gesehen haben, was Gott sagte, Tuhan bilang, aku bawa kamu ke tanah Kanaan. was Gott ihnen versprochen haben, Gott sagte, ich gebe dir das Land Kanaan. Yusuf dan Kaleb lihat tanahnya. Mereka fokus kepada tanah. Joshua und Kaleb haben das Land gesehen. Yang ke-10 fokus pada kesulitannya. Und die anderen 10 haben die Schwierigkeiten angesehen. Perhatikan. Seht ihr? Akhirnya Am Ende mereka mempengaruhi seluruh bangsa Israel untuk memberontak. haben sie gesehen, das Volk Israel beeinflusst, um diesen Widerstand zu leisten. Maka turunlah keputusan Tuhan. So, Gottes Entscheidung ist gekommen. Tidak ada satu orang pun boleh masuk ke sana. Keiner von euch darf ins Kanaan Jadi gehen. saudara dan saya perhatikan. Seht ihr hier? Pada saat saudara dan saya disuruh memakai nilai-nilai kerajaan itu, Als Gott uns befehlen, himmlische nilai-nilai Werte, firman, biblische Werte anzunehmen, hati-hati kalau gagal. seid vorsichtig. Hati-hati kalau gagal. Seid vorsichtig, wenn ihr Masih pakai nilai yang lain. keinen Erfolg haben. Contohnya Zum Beispiel, punya anak laki, du hast punya einen anak Sohn perempuan. oder eine Tochter. Kalau belum punya anak laki-laki, Wenn du keinen Sohn hast, ya dianggap belum punya ahli waris, man denkt, du hast noch keinen belum punya Erbsohn. keturunan, katanya. Du hast noch Karena keine, nanti anak perempuan jadi milik orang lain. die Frau, die er zum Alkitab tidak Frau. mengajarkan seperti itu. So was lehrt die Bibel aber nicht. Di padang gurun parang Tuhan sangat marah In der Wüstenfinger wurde Gott sehr zornig dan dia putuskan tidak boleh masuk kanan. und hat sich entschieden, ihr darf nicht mit Mereka boleh terus jalan, wir können weiter mit tapi ihr, tidak pernah bisa masuk. aber nie reinkommen. Jadi rugi total. So ein totaler Verlust. Kita mau perhatikan. Wir müssen hier sehen, Sesudah mereka kemudian menyesal, nachdem sie sich bereut haben, mereka mau maju. wir müssen vorwärts gehen. Tapi Musa bilang jangan maju. Am Mose sagte, geh nicht vor. Tetapi mereka nekat Aber die dan akhirnya mereka kalah. haben es gewagt und die sind aber verloren. Seringkali rencana Tuhan banyak batal dalam hidup orang percaya. Oft haben wir Gottes Plan, Banyak batal, dibatalkan dalam hidup orang percaya. oft wurde Gottes Plan gecancelt in Karena kesalahan kita. wegen unseren Fehlern. Di buku saya In meinem Buch, yang ke-9, das 9. Buch, penggenapan kenubuatan judulnya apa? Nubuatan ke penggenapan. Prophezeiung der Erfüllung, Ya, saya ada tulis di situ. habe ich dort geschrieben. Saya pernah bernubuat buat seseorang. Ich habe für jemanden Verheißungen Apa yang gegeben. dia kerjakan akan berhasil, Was er tut, wird gesegnet, akan berhasil, wird Erfolg dan Roh Kudus bicara dengan sangat jelas akan berhasil. Der Heilige Geist hat sehr deutlich gesprochen, er Memang hat awalnya Erfolg berhasil, haben. awalnya berhasil, Am Anfang hat er Erfolg. tapi hanya sampai di tengah dan kemudian gagal. Also nur bis in der Mitte, dann hat er gesagt, Waktu gagal, saya berlutut. und als er versagt Saya hat, katakan Tuhan, kenapa gagal? habe ich ihn gesagt, Bukankah Engkau yang menyuruh aku berbicara? du hast schon gesagt, dass du sowas zu ihm Aku sprichst. tidak mengarang, aku mendengar suaramu. Und ich habe es nicht nachgemacht. Aku dengar dengan jelas. Ich habe es später Kenapa deutlich gagal? gesagt. Wieso? Tuhan tidak menjawab saya. Gott hat mir nicht geantwortet. Tuhan tidak jawab saya. Nicht geantwortet. Tapi saya tahu Aber ich wusste, ada suatu kesombongan yang membuat Tuhan berubah pikiran. es gibt einen Staat in ihm, der für das Wort die Plan geändert hat. Dan apa yang dijanjikan So, was er versprochen tidak hat, terjadi. wird nicht erfüllt. Lihat kembali di sini. Sehen wir hier weiter. Sering saudara dan saya habis melawan, habis memberontak, Der Versuch und ich gegen Gott war, merasa, oh ya sekarang saya bertobat. habe ich gesagt, ja, ich tue jetzt, Sekarang saya mau maju. möchte jetzt vorwärts gehen. Mohon maaf, Tut mir leid, rencana Tuhan sudah berubah. aber Gott hat einen anderen Plan. Jadi hati-hati. So, sei vorsichtig, Kalau suka melawan, wenn du immer wieder suka dagegen bist, berontak, immer wieder Widerstand. ya walaupun mungkin kemudian kita bertobat, Und
Vielleicht später bereuen wir das, rencana Tuhan sudah berubah. aber Gott hat seinen Plan geändert. Jadi pertahankan, jangan sampai berubah. So, er muss Jangan sampai berubah. alles tun, damit der Plan so bleibt. Karena kalau sudah berubah, tidak ada orang yang bisa kembalikan lagi. Denn wenn der Plan verändert wurde, keiner hat es wieder rückgängig machen. Jadi kalau sudah disuruh taat, So, und Gott sagt, taatlah. gehorchen, mach. Disuruh lakukan sesuatu, cepat lakukan. Wenn Gott sagt, tut dies, dann mach Jangan das schnell. bilang seperti orang Israel. Seht ihr nicht, wie die Israeliten? Kalau kami sudah tobat, Wenn wir Buße kami tun mau maju, und müssen jetzt weitergehen, Tuhan masih beserta kami. Gott ist immer noch bei uns. Sering tidak seperti itu. Auch ist aber nicht Sering so. malah kegagalan. Oft haben wir keinen Erfolg. Ya, Tuhan ada batas kesabaran. Gott hat eine Grenze der Geduld. Alkitab katakan dia panjang sabar. Die Bibel sagt, er ist sehr geduldig. Tapi Tuhan tidak katakan, firman tidak katakan di kesabarannya tidak terbatas, cuma panjang. Aber die Bibel sagt, dass er geduldig ist und nicht, dass er ewiglich Geduld hat. Baik, jadi pada mulut para Jetzt die Lüfte fahren. saudara dan saya, apa yang paling tinggi sekarang dalam hidup saudara dan saya, yang paling bisa hargakan apa? Was ist dir am wertvollsten? Kesombongan kita, gengsi kita, Unser Stolz? atau menghargakan Yesus benar-benar yang paling berharga? Oder dass wir Jesus wirklich an erster Stelle setzen? Kita yang pilih. Wir müssen die Wahl treffen. Kita yang pilih. Müssen die Auswahl treffen. Saya sering melawan suara hati saya sendiri Auch erwiderte ich meine eigene Stimme. untuk menyenangkan Kristus. Meine eigene Stimme Contohnya, saya khotbah di sebuah kota di Australia. Ich habe in Australien gesehen. Itu tempat dulunya sangat besar, ramai. Der Ort war damals sehr groß und sehr viele Leute. Kemudian terjadi pertengkaran, percekcokan, dan mereka pecah. Und er hat dann Streit und Streit und die Masing-masing punya sakit hati satu sama lain. jeder hat bitter Herz Dan saya korban di sana. und ich habe dort gepredigt. Hati mereka masih sama-sama lupa. Deren Herzen sind immer verletzt. Dan kalau saya korban tidak pernah tentang berkat dan janji Tuhan, tapi tentang teguran Tuhan. Wenn ich dort gepredigt habe, ich nie von Segen und von Segen gepredigt, Saya sondern tahu mereka tidak bisa terima dan mereka tidak senang. über Kritik und ich weiß, dass die sowas nicht annehmen Karena können. itu menegur kelakuan mereka. Denn die Kritik, denn ich habe Kritik ausgeübt Ya, saya rasa di roh saya mereka tidak terima. und ich habe das Gefühl, dass die diese Kritik mir annehmen möchten. Kemudian saya katakan sama Tuhan, Dann sagte ich Gott, Tuhan, ini terakhir kali aku mau datang ke kota ini. Herr, das ist das letzte Mal, dass ich in diese Stadt gehe. Aku tidak kurang pelayanan kok. Ich habe nicht so wenig Arbeit. Saya katakan. Tetapi habis saya pulang ke Indonesia, Aber nachdem ich wieder in Indonesien bin, waktu saya berdoa, als ich betete, Tuhan katakan, pergi lagi ke sana. dann sagte er, geh wieder hin. Saya bilang malas Tuhan. Und ich sage, nee. Ngomong sama orang-orang kepala batu susah. Ich will nicht zu diesem hartherzigen Leuten sprechen. Makanya Tuhan waktu di Gunung Sinai, So, als Gott in der Sinai war, lebih baik tulis di batu gemeint hat er lieber auf Steinen, daripada tulis di batu umat. statt auf den Steinen unter Herz. Ternyata batu yang keras lebih lembut daripada hati umat. Denn dieser harte Stein ist doch weicher als unser Herz. Tapi Tuhan yang pergi. Aber was sagt er, geh hin? Saya katakan, baik. Und sagt er, ich gehe wieder hin. Perhatikan. Seht ihr? Kenapa saudara dan saya suka berontak? Wieso wissen wir immer gegen Suka Gott? ngelawan, sudah tahu begini, harus begini, tapi melawan. Obwohl wir wissen, was wir eigentlich machen müssen. Yesus belum menjadi yang paling berharga. Jesus ist nicht der wertvollste in eurem Leben. Nee, noch nicht. Kalau sudah jadi yang paling berharga, Denn wenn es schon so ist, jangan tahu. wir werden gehorsam. Apapun kata. Gehorchen wir alles, was er sagt. Jadi sekarang periksa. Wir müssen jetzt Kenapa überprüfen, masih kamu melawan? wieso sind wir Punya immer banyak alasan. gegen diese Merasa Hardware tetap bikin benar walaupun salah. so viele Ausreden, dass wir richtig sind, obwohl wir Yesus eigentlich bukan falsch sind. segala-galanya. Weil Jesus nicht unser alles ist, noch nicht. Belum. Noch nicht. Tidak. Seht ihr? Itulah lahir baru. Das ist das neue Lahir Geburt dari kerajaan. vom Königreich Lahir dari geboren, atas. von oben geboren. Maka menghargakan Tuhan sungguh-sungguh. Dann werden wir Gott wirklich schätzen. Saya rasa So, ich saya harus glaube, berhenti. ich muss jetzt aufhören. Ya, karena ada sisa satu sesi Wir haben ja morgen noch eine tentang padang gurun sin. über die Wüste sind. Karena kalau saudara dan saya sudah mengantuk,
denn das ist schon müßig. Saya bisa tetap berbicara, Ich kann immer noch weiter tapi reden, kalau sudah saya lihat seperti ini, aber wenn du schon so müde bist, rasanya nanti masuknya sedikit sekali. dann bekommen wir nur sehr wenig. Ya, jadi sia-sia. Das war schon, Ya, kita punya batas, wir haben Begrenzungen. kita bisa lelah. Wir können müde sein. Nanti kalau sudah tumbuh kemuliaan, Und später, wenn die sehr herrlich tidak akan ada lelah lagi. dann fühlen wir nie mehr Ya, müde. sekarang pelihara tubuh ini sungguh-sungguh. So jetzt müssen wir unseren Jangan bisa main iman. Müssen wir glauben. Ya, nanti sakit, Und dann später terus imannya rontok. bin ich krank und habe keinen Glauben mehr. Ya, besok kita akan lanjutkan Morgen machen wir weiter. pada guru yang terakhir Die letzte Wüste dan tentang William. und über Gilead. Kita akan lebih cepat di situ, Wir werden schneller machen, ya, karena orang percaya denn Gläubigen, senang tidak senang harus menghadapi para William. aber jetzt nachher nicht muss Saudara dan saya akan ketemu para William. ich auch schon, wir werden William treffen. Saudara dan saya akan ketemu juru minum dan juru roti dalam hidup kita. Du und ich, wir werden durch Getränk und Speisemeister Siapa treffen. yang digantung, juru minum atau juru roti? Wer wurde gehängt? Der Speiser oder der Getränkmeister? Siapa? Juru? Kenapa harus juru roti? Speisemeister. Bukan juru minum. Wieso er und nicht der Ada Getränkmeister? pengajaran yang besar di situ. Es gibt eine große Lehre dafür. Juru minum akan menyegarkan, saudara. Die Getränkmeister wird euch erfrischen, Tapi juru roti aber der Brot dari biji gandum von Weizen, menumbuk biji gandum itu wir müssen diese Weizen jadi tepung. zum Weizen Buat adonan dibanting-banting. müssen am Kneten machen und mit Geschmack. Tetapi setelah itu orang itu mati. Aber dann ist der Tod. Nanti di dalam hidup saudara dan saya, Später in unserem Leben, saudara akan ketemu juru roti wir werden dieser Brotmeister yang treffen, menumbuk hidupmu. der dein Leben zerschlagen Ya, menjadikan kau seperti adonan roti membanting-banting. macht euch wie so wie dieser Brotmacht. Harus lewat itu. Da muss ihr durch. Dan kau akan ketemu dengan juru minum. Und da könnt ihr mit Yang dem menyegarkan. Getränkmeister, der euch Harus ada dua yang kau dan saya temui. diese zwei Tidak bisa Leute satu. muss ihr treffen. Ya, jadi jangan bilang, aduh saya tidak mau ketemu dengan juru roti, saya mau tangking. Ihr könnt nicht an welchen Leuten Kalau minum tidak ada. jetzt man nicht so was. Minggirnya. Ihr weggefort. Harus ketemu. Aber ich muss die Orang yang akan menumbuk hidup saudara dan saya. jemand, der unser Leben Ya, membuat saudara dan saya seperti jadi adonan. macht, dass unser Leben wie dieser Mempermainkan saudara dan saya. macht, denn Merendahkan saudara dan saya. und verlässt Seperti orang buat adonan. so wie wenn jemand diesem nächsten Teig macht, Seperti membawa kita seperti dipanggang. der brennt Ohr. Ya, perkataannya mungkin begitu sangat panas. Was er sagt, macht unser Ohren Sangat sakit hati. sehr verletzt. Seperti juru roti membakar roti. So wie der Brotmeister, der Brot backt. Tapi orang itu tidak akan lama mengganggu kita. Aber diese Leine ist nicht von langer Dauer. Karena habis sudah digantung. Denn er wurde später gehängt. Kita akan bertemu dengan juru minum Diese Leute, diese Art von Leute werden wir yang akan treffen. membawa kita keluar dari penjara. Also die Getränkmeister werden wir treffen, wir werden uns rausnehmen. Aber wir müssen diesen Nah, Bereich bisa saja. es reicht nur eine Person. Ya, jadi kalau hari ini mungkin sudah ketemu juru minum, puji Tuhan. Ya, bukan juru minum yang bikin segar. Also wenn wir jetzt hier Ya, tapi kalau sama sekarang masih ketemu juru roti yang ngumpuk melulu. Jangan tengking-tengking. Ini apa? Pergi. Ya, saya ketemu William. Harus ketemu. Apa Tuhan yang bisa singkirkan William? Apa Tuhan tidak bisa menjadikan orang Israel untuk ketemu William? Bisa kalau dia mau supaya tidak bertemu. Das geht, wenn ihr möchtet, dass der nicht da ist. Kenapa dia biarkan? Wieso hat er es zulassen? Saudara dan saya akan bertemu Wir werden diese dengan orang-orang seperti itu Leute treffen, die yang punya Arten, motivasi rusak, die eine falsche punya motivasi jahat, eine böse Motivation haben. harus bertemu. Die Leute müssen wir Untuk apa? wofür? Karena ada pelajaran yang bisa disampaikan secara lisan dari mimbar. Manchmal haben wir eine direkte Lehre, die wir vom Altar bekommen. Ada pelajaran yang harus mengalami sendiri Aber es gibt eine Lehre, wo ihr es selber erfahren untuk müsst, benar-benar merubah kita. um uns wirklich zu ändern. Saudara tahu Daud dan Saul sama jahat. Wir
Wisst ihr, wenn David total Secara mungkin kaget. eigentlich genauso böse sind, Tokoh yang saya sukai Daud der Charakter, den ich mag, ist dan Yehezkiel. und Jeheskiel. Dua tokoh perjanjian lama ini saya paling senang. Diese Menschen im Alten Testament, die mag ich am meisten. Karena Daud sangat disayang Tuhan. Denn David wurde von Gott sehr geliebt. Dan Nabi Yehezkiel, Aber Jeheskiel Nabi yang punya karunia lengkap. ist ein Prophet, der alle Gabe hat. Dia ada di Babel, War in Babel, tapi setiap hari dia bisa melihat keadaan Yerusalem. aber jedes Mal kann die Situation in Jerusalem durch seine Visionen. Saya sering dikasih lihat seperti itu. Oft habe ich sowas auch gesehen. Saya tidak pernah pergi ke tempat, Ich habe nie in einem Ort gegangen tiba-tiba mata saya dibuka, kalau saya lihat tempat itu, und plötzlich dort öffnet meine Augen, ich kann die Ort sehen. dan tidak lama kemudian saya pergi ke tempat itu. Und dann kurz danach bin ich dort dahin gegangen. Jadi saya sangat suka Yehezkiel. Also ich mag Jeheskiel. Saya sangat bangga dengan Daud. Ich bin auf David sehr stolz. Daud adalah idola saya. David ist mein Idol. Oh, suatu hari waktu saya berdoa, Eines Tages, als ich gebetet habe, Tuhan bilang, kamu pikir Daud baik? was sagte, denkst du, dass David Dia sama jahatnya dengan Daud. genauso böse wie Saul? Saya bilang, mana mungkin Tuhan? Ich sagte, wie kann Nggak das sein? mungkin. Kann nicht Dia sein. baik. Er ist doch gut ein Tuhan Mensch. bilang sama. Und Gott sagt, Dia cuma jahat. er ist genauso böse. Saya bilang, mana buktinya? Er sagte, wo ist der Beweis? Tuhan bilang, apa? Und ich sagte, na, was? Daud juga pembunuh kok, sedikit mau main bunuh. David ist ein Mörder. Irgendwas zerstört er. Sifat Daud mirip sama Saul. David manchmal genauso wie Saul. Saul tersinggung, Saul wurde verletzt, mau bunuh Daud. er möchte David töten. Daud tersinggung dengan Nabal. David ist verletzt worden. Daud mau pergi bunuh Nabal. Sama. David ist gegangen, um Nabal zu Sama, töten. mereka berdua orang-orang gampang tersinggung. Die sind genauso, die sind sehr Gampang iri, verletzliche Leute. Nein, gampang marah, verärgerte dan Leute. gampang mau membunuh. Und es ist einfach zu töten. Bagaimana caranya Tuhan berubah hati Daud? Wie hat Gott geschafft? Dikasih ketemu Saul, Er hat David mit Saul. dikejar bertahun-tahun oleh Saul. David wurde jahrelang von Saul gefolgt. Maka sifat itu kemudian Und später mulai berkurang. wurde dieser Merkmal. Tetapi masih ada. Aber er hat diese Kennzeichen Di noch. mana? Wo? Waktu dia ingin sama Bathsheba, Der Bathsheba haben möchte. dia bunuh suaminya. Also da hat er den Ehemann getötet. Mirip Saul, Genauso wie suka main Saul. bunuh. Saul tötet Nggak einfach. ada beda. Gibt keinen Unterschied. Tapi kemudian Tuhan berubah dia lagi. Aber dann Gott hat ihn wieder Ketika verändert. anaknya memberontak, Absalom memberontak, Als Absalom gegen ihn war, Daud sudah menjadi lembut. Gott war schon weich im Herzen. Dia meninggalkan istananya dan pergi. Er hat seinen Palast verlassen und weg von Dia Saul. sudah mulai berubah. Dann die Veränderung ist schon passiert. Perhatikan, Seht ihr? Tuhan bisa mengajar dari mimbar, Gott kann von durch Altar lernen, tapi pengajaran yang paling berkesan dan berbekas aber die Lehre, die wirklich Fußdrucke hinterlassen, ketika Tuhan membuat kita mengalaminya, als Gott uns das erfahren, itu akan sangat berkesan. das bleibt lange in unserem Ya, Leben. baik besok lancar, Machen wir mal weiter. tidur lebih awal, Dann könnt ihr Supaya besok tidak lelet. damit ihr morgen ya. Saya kuat berdiri sampai pagi, Ich kann bis morgen hier karena saya seorang stehen, pemburu. denn ich bin ein Jäger. Saya bisa jalan cari babi hutan sampai pagi. Ich kann im Wald laufen und Wildschwein besuchen bis am Ya, tapi tidak Morgen. semua bisa tahan begitu. Aber nicht alle können sowas machen. Jadi kita istirahat. Wir machen jetzt eine Pause. Ya, besok kita akan belajar pada bulan yang terakhir Über die letzte Wüste lernen. dan kita akan kenal yang namanya Bileam. Wir werden diese Person die Bileam Sudah kennen. harus ketemu? Harus. Ihr müsst diese Person treffen. Harus mengalami? Harus. Ihr müsst es erfahren. Ihr müsst es. Supaya kenapa? Wozu? Kenapa perlu ketemu Bileam? Wozu müssen wir das? Bisa kita belajar. Das erfahren wir morgen. Ya, besok. Baik, Bileam. Ya, tapi saya caranya begini. Kadang-kadang kalau dengar firman ngantuk. Tapi begitu ngobrol-ngobrol seger lagi. Ich habe hier auch das Gewürz, wenn er das Gewürz hat, dann zeigt ihm Würz.